ഒരു അവട്ടിക്കാൻ കൊടുക്കി കൈ കൊടുക്കി. ഹലോ ദാദാ അതിന് അങ്ങനെ ഇപ്പൊ പുറത്താൻ വല്ലാതെ സപ്പുദ്ദീൻ പോയി. ആ സപ്പുദ്ദീൻ എല്ലാരും ചോദിച്ചു വയസ്സിന് പേരിനെടുത്ത് ചോദിക്കും. ആ അസ്മുടെ ഒക്കെ ചോദിച്ചു. നിന്റെ അസ്മുടെ ആ വയസ്സുമോൻ പോയി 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 പോയടാ സ്കൂൾക്ക് പോയി. ചിരിച്ചാണ് നമ്മൾ ചിരിച്ചാണ്. ഇതുപോലെ മുറ്റാത്താൻ്റെ ഒരു മോളോടെ കച്ചല്ല എന്നിട്ട് കച്ചിട്ട് വേദന ആയാന്ന് വെച്ചു. കുറ്റക്കുത്തി കുടുകുടു കുട്ടി ഞാടെന്നാ ഉമ്മ ആ എന്റെ റബ്ബ് എനിക്ക് വിശ്വസിക്കാൻ പറ്റില്ല. പറഞ്ഞിട്ടായിരുന്നു വിശ്വാസമായിട്ട് എല്ലാവരും മൊബൈലിൽ പിടിച്ചു. അപ്പൊ പിന്നെ കാട്ടിക്കട്ടോ. ആരിഫ എവിടെ? ആരിഫ ആരിഫ എവിടെ? അത് മനസ്സിൽ ഇതായിട്ടില്ല. അറിയാമോ വിളിച്ചു മോന് more amazing than that is he actually knows the lyrics to 7 different songs from beginning to end. Would y'all like to hear another song? Oh, girl, so they're being real sweet out there. Let's do something special. Can you give everybody out there a great big kiss? Oh, what happened to the end of that one? How about, what are you looking at up there? Yeah, keep your eye to the sky, Groucho. I think we're safe though. I think those are just vultures. Yeah, don't worry. Just look alive. Okay, are you ready? Can I get a great big kiss? Oh no. Yeah, are you ready? Okay, everything's fine. We're safe up here. Oh, you want it? What? We didn't finish the kiss. You gotta do your kiss. How about a great big kiss? There we go. Good stuff, that kiss. I agree. Nice job, guys. Okay, now you can pick any of the other songs you would like to sing for everyone. Are